Bhús grí, den bard agus agus loch léaghadh fhilí. Fagaí úr móras imní is bíoch caidirh úr garad gardú úr grí. Fáilte an ógra cailíní spócha lí, fáilte an nasra ó chathir chorpaí. Fáilte na djangalí ó chunta chéirí is fáilte na sluite ó bhailte bhús grí. Be ceis chrosta chealgáint ó fáin rúnaí, de suha le fregart le háit of tasí, céanna be gweilán dreifirchan lí agus sé brethebh an ainis an scat a gáí. Be loch radio is papéir is an wisha TV ag snappas ag galpa dáanta stíochtaí. Be Betsy is an bhaintreach a réiteach corbí a hásáide chéine gan bagart gardaí. Raggy is and raggy by stand the raggy. I'm sure Dernoch forogra fós. Seo ceann ag dul siar a cuireadh ar na dtíine is scríochaíad roimh seo gael na gael agus an Suibhneach Meann. Déanamh ceannam an 1964 go mar sin. Forogra gá bhíle san aige. In iad lád an bhliain nóisio sin an chéad lád anar dá bhíle san aige. Ag seo forogra chun fhilí faoin déag sibh éisteachta a blianta, de bhardaigh bleachta bín bréaracha agus de lámhah deasca de hamptacha, de ghríomh díobh rúntacha, dáantacha, de ghearmh údar dréachta dáanta, líthe, dúanta, na a líanta agus de híthe sár lára. Nastar orab teistil is freistal go féimeanach fórsúil fíor irimta chun cuairt fhilíochta ar an léaghtar Dáímh Scoil bhús grí í líon atá ára ó 1925 ar tradiisiún sean institiúidí ársa na gúirteanna fhilíochta. Chomh le seo ordítear de locht éisteachta tréan ólach ar réalacha léing is fáilme agus íartar ora meas a hiilemh dó féin. Tré dhéan éisteacht agus brethúna sa ghéanamh ach go príomháideach agus mola hispáint gan agla ná focail a rá ach scarte gáire agus bóla bas mar is cuí. Sé. Yeah.